إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السياسة الشرعية, шарӀ лелар аьлла долу жайна кхидӀа хьадоьшу вай. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله, боху. Ибн ал-Къаййимас элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах: ومن له ذوق في الشريعة واطلاع على كمالها وتضمنها لغاية مصالح العباد في المعاش والمعاد ومجيئها بغاية العدل الذي يسع الخلائق، وأنه لا عدل فوق عدلها ولا مصلحة فوق ما تضمنته من المصالح، تبين له أن السياسة العادلة جزء من أجزائها وفرع من فروعها. Мила валахь шена шарӀах чам кхеттарг вуй, чулацам муха бу цуьнан? Мила валахь шена шарӀан чам кхеттарг, цунна билгал долу хӀокху шарӀахьа, АллахӀан шарӀахьа, цуьнца лело дезаш хилар ша долу хӀума. Цуьнца леладар а билгал долу цунна. Цунна билгал долу хӀокху шарӀехь хилар массо а нийсо, массо а бакъо, иштта массо а хӀума а леладеш. Массо а хӀуманан, массо а хаттаран жоп ло хӀокхо. Вай хьалха ма-аллара, паччахь хӀоттор хьокъехь а, тӀаккха пачхьалкх хӀоттор хьокъехь а, йохкар-эцар тӀехь а, ялаяр яхийтар тӀехь а, декхар далар тӀехь а. Эцу кепара шарӀо жоп ло, муьлхха нахана юкъахь тӀеӀоттаделла долу хӀуманаш дарий лелаш долу стаг вер, хӀума лачкъаяр, тӀаккха цӀе кхоллар, я йохкар-эцар лелаяр, нахана юкъа итталуш долу хӀуманаш къастар. Уьш шадерриге а шарӀо чам кхеттачул тӀаьхьа, цунна хьан билгал долу шарӀица бен и хӀумаш ша лелор пайде ца хилар. ХӀунда аьлча шарӀица бен и хӀумаш леладар пайда а бац. وأن من أحاط علما بمقاصدها ووضعها وحسن فهمه فيها لم يحتج معها إلى سياسة غيرها البتة. Иштта мила валахь цу шарӀах кхеттарг, цу шарӀан Ӏилмах кхеттарг, цуьнан маьӀнах кхеттарг, цунна оьшуш ма дац кхин цхьаллиг цхьа кхин хьукум а, кхин цхьаллиг цхьа кхин хӀума а, хӀокху шарӀица лелада. Аьлча кхунна тӀедетта, я хӀара дӀа а даьккхина лелада а. ХӀунда аьлча шарӀ АллахӀа даийтина долу, иза уггар цӀена а, уггар хаза а хӀума ду. Шена чохь гӀалаташ а доцуш долу, шена чохь стаг ваьхча, и вахар цуьнан дика а хир долуш долу, товш хир долуш долу, амма шена чохь а ца ваьхча дакъаза а волуш волу. فإن السياسة نوعان. Ткъа и шарӀ лелара нахана юкъахь хӀума иза шина кепара ду. سياسة ظالمة فالشريعة تحرمها، وسياسة عادلة تخرج الحق من الظالم الفاجر، فهي من الشريعة، علمها من علمها، وجهلها من جهلها. Ша и лелара иза шина декъе ду. Керстанеханиг ду, бусалбанеханиг ду. АллахӀа даийтина долу шарӀо билгал доккху диканиг вочух. Иштта билгал долу хьарамчух хьанал дерг. Иштта билгал долу зуламхо зулам шена хиллачух а. Аьлча шарӀо шадерриге билгал доккхуш ду. Цу кепара, масала, шина стагана юкъахь цхьа хӀума хиллехь, эцу шарӀо билгал доккхур ду, жоп лур ду, хьо бакъ ву, хьо харц ву аьлла. Хьо зуламхо ву, хьо хьайна зулам хилларг ву аьлла. Ахь хӀокхунна хӀара дӀаяла еза, ахь хӀокхунна хӀара схьаэца еза аьлла, шарӀо билгал доккхур ду и шадолу хӀума. Цу кепара и шарӀо йинарг бен и нийсо яц, шарӀо динарг бен и нийса кхел яц, шарӀо динарг бен нийса хьукум а дац. Цу кепара шиъ реза хиллехь а, масала, цхьана шина стагана юкъахь хӀума доьлла, эцу шина стаго и шаьшшинна юкъахь долуш долу хӀума шарӀаца ца къастош, кхечу хьукмица къастийна-кх, масала. И шиъ реза хиллехь а, цаьршинна юкъахь динарг зулам ду. ХӀунда ду аьлча, и шиъ кхоьллинарг АллахӀ ву, цаьршимма дууш долу рицкъ кхуллуш верг АллахӀ ву. Стигал, латта а кхоьллинарг АллахӀ ву, и шена тӀаьхьа, цунна бухахь Ӏаш волу. Цу кепара тӀаккха цаьршинна бакъо ма яцара, я цаьршинна юкъахь хьукум динчунна а бакъо ма яцара, АллахӀ Дала бохучу кепара бен хьукум дан. И хьукум динчунна яцара бакъо, шаьшшинна юкъахь и хӀума, и дов даьлларг вари, цаьршинна яцара бакъо. АллахӀ Дала бохучу кепара бен шаьшшинна юкъахь хьукум дайта къасто. Амма цаьршимма иштта а ца деш, шарӀица а ца деш, кхечу кепара динехь, цаьршимма динарг зулам хуьлу АллахӀан гергахь. Цу кепара цаьршинна юкъахь хилларг ю харцо, нийсо яц, и шиъ а реза хиллехь а. فإن الله تعالى أنزل الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط والعدل. Баккъала АллахӀ Дала доссийна вайна стигалара жайна, Къуръан. Иштта терза а доссийна вайна АллахӀ Дала. Къуръан, суннат. ليقوم الناس بالحق والعدل. Наха шайна юкъахь нийсо лелаярхьама, нийсонца, бакъонца чекхбовлархьама цу шарӀаца. И муха хуьлу аьлча, шайна юкъа оттаделла долу хӀума, я шаьш дан дезаш долу муьлхха хӀума, уьш хьовсу шарӀан чу, цу шарӀо бохучу кепара леладо цара. Кхин цхьа а шайн ойланаш ца лелайо цара, шайн ойланашций шайна хетачу кепара хӀумаш ца леладо цара. Дала ма-аллара, масала: «وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم». Цхьа хӀума хила тарло шуна дезаш. Хьуна хила тарло, масала, и дов хӀума дича дика хеташ, маслахьате хеташ. Амма иза хьуна вон хир йиш йолуш ду, боху Дала. Я хьуна вон хеташ цхьа хӀума хила тарло, амма и дика долуш. Шуна ца хаьа, шена хаьа, боху Дала. Эцу кепара, масала, шен бехкамаш буьзнехьа, хьуна вон хета дов хӀума лачкъийначуьнан куьг даккхар. Шен бехкамаш буьзнехьа, хьуна, масала, вон хета там бу тӀулгаш тоьхна долу стаг вер, зина цо динехь. Я хьуна хета там бу до стаго стаг вийнехь, чӀиран и стаг вер. Цхьа чу ваьллина Ӏад вита ца мега и, масала, аьлла. Делахь а АллахӀна дика хаьа вайна юкъахь хӀун дика ду, вай хӀун лелийча, хӀун дича, хӀун тӀеӀоттаделча, муха хьукам дича дика ду, муьлха таӀзар делча дика ду. Цундела АллахӀ Далла вайна шен довзарх терра, вайна юкъахь хӀара дича и хьукам ду шуна, важа дича хӀара таӀзир ду шуна аьлла билгалдаьхна ду. И ю и нийсо. Аьлча нийсо и маца хуьлуш ю хьуна аьлча, АллахӀ Делан хьукмаца хьукам дича, АллахӀ Делан хьукмаца къастийча вайна юкъахь долуш долу хӀума. كما قال تعالى, лекха волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «لقد أرسلنا رسلنا بالبينات». Ша бахкийтина шен пайхамарша билгалонаш йохьуш. «وأنزلنا معهم الكتاب». Иштта ша даийтина цаьрца жайнаш а. «والميزان», терза а, «ليقوم الناس بالقسط». Наха и леладархьама, наха и леладархьама. «وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد». Иштта ша стигалара даийтина эчиг, боху Дала. Цу эчиган чохь боккха ницкъ а бу. «ومنافع للناس», иштта нахана пайда бу цу эчиган чохь. «وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب». Иштта АллахӀа хьажархьама ша мила ву шена гӀо деш, иштта шен пайхамаршна а гӀо деш а. «إن الله قوي عزيز», баккъалла ша ва ма ву ницкъ болуш а, онда а, боху АллахӀ Дала. فجعل الله تعالى المقصود من إرسال الرسل وإنزال الكتب قيام الناس بالعدل في حق الله وحقوق العباد. Цу кепара АллахӀ Дала хилийтина шен маьӀна хьадолуш, пайхамарш бахкийтар а, иштта жайнаш дахкийтар а, нахана юкъахь нийсо, иза АллахӀан хьакъ а лайш тӀехь. Аьлча лайша шайн хьакъ а, шайн гӀуллакхаш а къасто дезаш хилара АллахӀ Дала бохучу кепара. Иза АллахӀан хьакъ ду. Масала, ши-шина юкъахь цхьа дов даьлли, АллахӀан хьакъ ду эшшим и шайшина дов къасто шен хьукмаца. Я шу паччахь хӀотто гӀерташ дуй, АллахӀан хьакъ ду эш и паччахь харжара, хӀоттавара шен шарӀица. Я шу пачхьалкх кхуллуш дуй, АллахӀан хьакъ ду эш и пачхьалкх кхоллара шен хьукмаца. Я хьо йохкар-эцар лелош ву, я хьо зуда ялош ву. АллахӀан хьакъ ду ахь иза шадерриге дар, леладар шен хьукмаца. فالقرآن والميزان وهو العدل وما يعرف به العدل متلازمان. Иштта Къуръан а, иштта и терза а, иза нийсо ю, цаьршинчухула нийсо, бакъо а йовзуш ду. И шиъ ши хӀума ду, и шиъ а шайшинчухула вайна нийсо, бакъо йовзуш дӀахӀоттош а долу. فكل ما جاء به شرع الله فهو حق وعدل. Иштта АллахӀан шарӀо диъна долу массо а хӀума дарий, иза нийсо ю, иза хьакъ ду, иза бакъ ду. Муьлхха хӀума шарӀо диъна долу, иза бакъ ду, иза нийсо ю. وكل ما خرج عن شرع الله وخالفه من سياساته من سياسات أو أحكام أو غيرها فهو ظلم وجور. Иштта муьлхха хӀума далахь а, шарӀаца догӀуш доцуш долу, шарӀо магош доцуш долу я, иза зулам ду, иза харцо ю. Иза зулам ду, иза харцо ю. Цу кепара вайн билгал долу хӀокху жайнахьа, муьлхха хӀума шарӀаца догӀуш доцуш долу, иза зулам хилар. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна ахь йохкар, эцар лелош далахь, шарӀаца доцуш, ахь деш дерг зулам ду. Хьо зуда ялош валахь, шарӀаца доцуш, ахь деш дерг зулам ду. Хьо паччахь хӀоттош валахь, шарӀаца доцуш, ахь деш дерг зулам ду. Хьо пачхьалкх хӀоттош валахь, шарӀаца доцуш, ахь деш дерг зулам ду. Цундела и зулам ма де. Цундела хьо риба лелош валахь, ахь деш дерг зулам ду. И ма леладе, боху Дала. وقد قال الله تعالى, лекха волчу АллахӀ Дала боху, аьлла тӀаккха хӀокху аят дала догӀу шайхо: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Мила валахь а хьукум ца деш верг, АллахӀ Дала доссийна долчуьнца, уьш ша зуламхой бу. Аьлча мила валахь а, шена тӀе хӀоттаделла долу хӀума и шарӀаца къастош вацахь. Вай ма-аллара, паччахь и Дала бохучу кепара хӀоттош вацахь. Пачхьалкх и Дала бохучу кепара хӀоттош вацахь. ТӀаккха йохкар-эцар, ялаяр, яхийтар шадерг а АллахӀ Дала бохучу кепара и деш вацахь, иза зуламхо ву. Амма хӀокху меттехь дуьйцуш долу зулам, иза дин чуьра араволуш долу зулам ду. Цундела мила валахь хьукум деш воцуш шарӀаца, кхечуьнца, иза зуламхо ву, дин чуьра араволуш волу. فكل من حكم غير حكم الله تعالى فهو ظلم وكفر, боху. Иштта мила валахь а хьукум динарг, АллахӀан хьукум доцуш кхечу хьукмаца, цо динарг зулам ду, цо динарг керстаналла ду. وكل من حكم بين الناس بغير شرع الله تبارك وتعالى فهو كافر ظالم قد حكم بالظلم ولو ادعاه عدلا. Иштта мила валахь, боху хӀокхо, тӀаьххьара хӀара дакъа дӀадоьрзуьйтуш. Иштта мила валахь хьукум динарг нахана юккъахь, шарӀаца доцуш, АллахӀан беркате лекха а волуш волу ша. Мила валахь хьукум динарг, АллахӀан шарӀаца доцуш, кхечу хьукмаца, иза керста ву, иза зуламхо ву, цо динарг зулам ду, цо ша динарг нийсо ю боху. Цо ша йинарг нийсо ю боху, иза зулам ду. Эцу аятана тӀе а тевжина боху хӀокху шайхо, мила валахь АллахӀан хьукум доцуш кхечу хьукмаца хьукум динарг, тӀаккха кхечу хьукмаца паччахь хаьржина хуьлийла цо, пачхьалкх хӀоттош хуьлийла цо, я муьлхха хӀума шайна юкъахь долу къастийна хуьлийла цо, кхечу хьукмаца, демократи аьлла, я муьлхха цхьа тӀагӀут, и стаг зуламхо ву, и стаг кафир ву, и стаг керста ву боху. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.